In pedana per la Società Ginnastica Ritmica Padova, alla palla Stipinovic Asia.